sy'n aml iawn yn cyrraedd yr uchelfannau yn ein cystadlaethau carcas a'n ffeiri ni yw'r Beltex a Erwin Richards. I ti'n gwybod yn iawn, faint o gig sydd ar y carcasau yma? Ydy, rhain bydd rhywun mae siapus yn y dosbarth cyfandirol yma. Mae yna 10 par o'n blaen ni, ac eto maen nhw werth i gweld. Rhain byddai'r par cryfa, dosbarth cryfa o'r adran cyfandirol heddi yn y marn ni. Sy'n ni'n rhoi'n pen ar y lein a dweud fan hyn bydd y pencampwr yn dod o'r adran cyfandirol. Mae yna 10 par fan hyn sy'n eithriad i'r llygadu wedi gwir. Geiriau mawr fyna yng ngwyr ystyr y gair, Cain Owen, i ti'n cytuno bod y Beltex yn fryd lanwadol iawn? Ond o, mae'n cael dylanwad mawr ar bridiau'r Defaid yma yng Nghymru, a mae'n bryd sydd wedi mynd yn fwy poblogaidd yn y blynyddoedd dwytha, a mae'n braf gweld bod yna gyn gymaint o bara yma heddiw, a dwi'n cytuno efo Irwin. Dwi'n sicr fydd y pencampwr yn dod o'r dosbarth yma. Wel iawn, fi'n credu, falle bydd rhaid i chi, fi'n rhoi rhyw chydig bach o arian lawr ar hynny, a gawn ni weld erbyn y fori os fyddwch chi'n gywir. Ond be ni'n gallu gweld fan hyn yw arddangoswyr sy'n dod yma o flwyddyn i flwyddyn, a arddangoswyr sy'n gwybod yn iawn sy'n troi nhw mas hefyd. Ydyn, mae'r teuluodd yma sy'n arddangos yma heddi yn feistr ar y gwaith, yn agos ato ni fan hyn yma, Hall, John Hall a'r teulu. Maen nhw'n arddangos yn y ffeirig yma ers y cychwyn. Mae'n bod yn fisyn ddiweddar yn dyn nhw teithio o ffair i ffair. Maen nhw'n teithio o amgylch 4-5 o ffeiri, chwarae teg nhw. Hywel enfus wrth i nawr ers blynydde. Geraint Davies dan yr eglwys yn paratoi wyn i nifer o bobl. A mae 9 par gyda nhw mae hunain. Chwarae teg. Lot o waith, yr yw e? Geraint a'i dad Brian yn arbennig am gefnogi'r ffair yma ers y dechrau. Ond o'r sôn am gefnogi ffeiri a sioiau ati, ti'n un am wneud hynny, ac fe nes ti'n arbennig o dda yn sioi Frenhinol Cymru eleni, ennill y prif bencampwriaeth. Ie, moment arbennig iawn, moment nanghofio i fyth, a dwto welwn ni fyth o'r dydd yna eto. Ond diwrnod arall fi heddi, a diwrnod rhywun arall yn fe. Felly, mae yna beiri da iawn yn yr ysbart yn chwarae teg. A spectls o gyda ti, nid y Beltex? Ie, adran y Defaid rhywle. Dwi'n cadw rhwng llaw o ddefa Beltex hefyd. Fe sy'n ffodus iawn i ennill cystadlaethau carcas yn 2007 yma yn y Ffairea. Ond wedi troi trywydd i'r addau a canolbwyntio mwy ar y Defaid mynydd, y Defaid Cymraeg Tregaron a'r Defaid Biwla ar y funud. Ond sim dowt na, byddai'n ôl i'r rhain rhyw ddwrnod Mae'n sicr yn agos iawn at y galon di, ond Cain, i ti'n dweud wedi bod ar Academi Amaeth, a sy'n mae hwnna wedi helpu ti a twyd falle dy baratoi di ar gyfer y diwydiant amaethyddol? Un o'r pethau gorau nes i cymryd rhan yn y rhaglen yr ifanc, yr Acri Academy. Mae di wneud i fi feddwl fel unigolyn ar bethau, swn i beth wedi feddwl am. Mae'n eich paratoi chi'n well ar gyfer gwynebu'r diwydiant yma. Ar hyn o bryd mae'r diwydiant reit ansefydlog, ond dwi falch a swn i yn annog unrhyw un i ymroi a rhoi goni ar yr Acri Academy. A wrth sôn am y dyfodol Erwin, mae Brexit yn air sy'n cael ei glywed dro ar ôl tro, yn dwi? Ydy, mae'n amser sigledig iawn i ni fel ymweithwyr ar y funud, a pwy a wir beth sy'n mynd i ddigwydd dros y blynyddoedd nesaf. Mae'n bwysig iawn, ni ar y teledu heddi yn arddangos ac yn dangos y sioe yma ar Esbydrec, ond mae'n bwysig iawn bod y cyhoedd yn cael ei addysgu ble mae bwyd nhw'n dod. Achos fel oedd y Glain yn sôn y gynnau, mae'r pryd bwyd ar frys yma yn cael llawer gormod o bwyslais heddi. Mae'n bwysig bod pobl yn deall lle mae bwyd yn dod o a beth maen nhw'n fwyta. Achos ar y diwedd y dydd, chi ond beth chi yn ei fwyta. Achos maen nhw'n dweud bod 79 miliwn o brydiau parod yn cael ei fwyta yn wythnosol fan hyn. Mae hwnna yn anhygoel. Dwi'n un llawer yn galon, dwi ddim yn bwyta pryd bwyd parod o gwbl. Dwi ddim yn meddwl bod yn dda i chi iechyd chi. Dwi'n gredwr mawr yn bwyta graidd y bwyd. Cynod dy sil go iawn i ti? Ie, a dod o'r cychwyn. Gwybod ble mae popeth yn dod o. A mae gynnwch chi ddilyniant wedyn o beth chi'n ei fwyta. Wel, yn sicr fan hyn yn nosbarth yr wyn Beltex, mae yna gig o safon yma, dyn ni fod yn brwd iawn o'r hyn sydd gyda ni o'n blaenau ni. Ond ni adael i am y tro, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill ym Mhendim. Yma ni'n gweld cig yng ngwyr ystyr y gair, Erwin Richards, Cwm Clynen. Mae'r Beltex yma wirioneddol am leddi'r llygad. Ydyn,
Mae'r 4 par ar y pen fan hyn. Mae rhaid I fi weid, dim bostio'n hun ar ran pigon, ond oedd par Robin Slade sydd wedi cael ei tynnu mewn yn y rhestr fer yn gyntaf ar y funed. Mae'r par yna wedi dal yn llygad yes, maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Mae lled, y chrynllid yna, sa? Maen nhw'n bar da iawn. 92 kilo, maen nhw ddigon trwm. 41 kilo ar un, maen nhw'n mynd ladd mas yn 23-24 kilo. 25 efalle. Maen nhw ddigon trwm, ond rhaid ni'n gofio mae dim dyn sy'n perthyn I ladddu sy'n barnu heddi. Pe bai rwy'n yn mynd I ladddu bydden nhw'n rhy drwm. Ond bwtsiwr yw ewy'n deall ac maen nhw'n berffaith iddo fe. Sy'n ni'n meddwl bydd y par yna fori yn fygythiad mawr I adran y cyfandirol os nad y prif benglbwriaeth. Yn y marn I. Robin Slade o Henffordd yn y safle cyntaf hyn o bryd, a wedyn Taylor Hall yn cael ei tynnu mlaen I fod yn yr ail safle ar hyn o bryd. Yn dywir, 2 bar sy'n andros agos, ond dwi'n cytuno yma par Slade ers yr eiliad cyntaf y deithio nhw fewn i'r cylch, mae yna rhywbeth amdanyn nhw. Mae'r lled yn rithral yna, yn cario cydbwysedd, a dwi'n siŵr bod os ys ni'n cael y pleser o gallu cyffwrdd hynna, dwi'n siŵr sy'n ni'n hollol cytuno efo'r ordor. Mae weld y par yna'n galed iawn, ond Robin Slade yn illydd y prif bencampwriaeth fan hyn y llynedd. Felly mae'n gwybod beth mae'n neud yn dweud. Mae Robin wedi bod yn ynghyd ar y ffeir y gem ers y cychwyn cynta. Fe oedd beirniad cynta y ffair eiaf fan hyn yng Nghymru, fe ag Oriel Jones. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn I ddweud, a ni'n siarad o Robin neithiwr, dwi'n meddwl bod fi'n iawn I ddweud bod Robin wedi ennill dros 100% o brif pencampwriaethau rhwng y ffeirau gaeaf yn Lloegr ac yng Nghymru. Felly, na, chwarae teg, mae'n I droi at y gair Saesneg legend yn y cylch yma. A ti'n sôn gyda am ganran lladd allan uchel ar y par yma. A dyna beth hwnna'n golygu, bod dim llawer wastraff ar nhw sydd yn berthnasol really, i'r bryd. Na, bach iawn o wastraff. Dyna beth sydd yn fonws ar y Beltex. Dyna pam mae'r bwtseriad y moyn nhw. Bach iawn o wastraff a braster, canran bach iawn o fraster. Felly mae mwy o gig gyda ti I gymaru ag asgwrn, sy'n bwysig iawn i'r bwtsiwr y diwedd y dydd, oherwydd cig mae bobl yn ei brynu ac yn ei dalu amdano a nid wast. A Stephen Chwbald o Suffolk yw'r beirniad, a fi'n credu bod wedi gwneud I benderfyniad erbyn hyn. Mae just fe petai yn mynd o'i amgylch nhw unwaith to I bwrw llygad arnyn nhw. Ynddi, dwi'n hollol gytuno efo beth ydych chi fan'na. Di'r beirniad yma ddim yn gwastraffu amser. Mae'n gwybod yn iawn be di deipo a mae o y main dam I deip yn amlwg. Mae'n rhaid I mi roi clod iddo fod. Mae o di dilyn I deip drwy'r cystadlaethau a dwi'n siŵr mai dyma'r dosbarth oedd a chapwynt y bore. Mae'r beirniad wedi tynnu I frwsh paint mas o'r un pot yn dweud wrth ddewis yr byddigwyr yma. Ydy, mae'n beirniad sicr iawn. Yn wyneb dierth I llawer o bobl yma heddi. Sy'n beth da dwi'n meddwl. Mae'n beirniad allan o'r ardal ac mae'n wyneb ffres ar hyd y cylch. Felly mae'n camu nawr am y cardiau. A wedi wneud I benderfyniad. A wy'n siŵr mae Robin Slade o Swydd Henffordd sydd yn mynd ar dosbarth yma o Parau i'n Beltex pur. A mae'n wneud yn dda hefyd gyda'r cystadlaethau carcas. Ydy Robin. Fel dwi'n dweud, mae'r 100% o bencampwriaethau yna yn cyfnwys cystadlaethau carcas. Mae wedi ennill yr unigol a'r peiri yma droion y weithiau. Mae'n feistr wrth y gwaith a mae'n heiddi bob clod. Mae'n feistr, mae hynny yn wir. A llongyfarchiadau mowr iawn I Robin Slade o Henffordd.